Yn gyntaf, ar am. Helo, symau, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith. Podlediad lle mae yna Americanwr o'r Midwest yn ceisio addysgu rhywfaint ar yr monhwysyn yma ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth I iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael drwy YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gynta, Jerry... Ar am. Ar am, ydan. Croeso nôl ato ni. Da ni nôl ar ôl podlediad arbennig. Oedd y podlediad diwetha, wrth gwrs, yn bodlediad ddaru ni recordio yn fyw yn yr Eisteddfod ynglŷn â cyfrol gampus Jerry Hunter dros gyfiawnder a rhyddid. Dwi'n gobeithio bod chi gyd wedi'w brynu o. Ydy gwerthiant wedi saethu fyny, Jerry? Ti wedi clywed? Dwi'n mynd gwybod, ond chwarae teg i chdi am yr hyrwydd fawr, Richard. Felly, diolch I bawb ddaru ddod ac I sioplyfr a stori fel wrth gwrs am y croeso. Peth arall cyn I ni neidio ddi, dau beth y deud gwir cyn I ni neidio fewn i'r bennod newydd. Yn gyntaf, da ni'n cael lot o matab anhygol o gadarnhaol i'r podlediad. Mae'n troi allan bod gen ni wrandawyr yn llythrenol ar draws y byd, a mae yna lawer o bobl wedi cysylltu'n unigol efo Jerry a finna ac yn bod yn hael ac yn garedig. Ac oherwydd y ffordd da ni'n recordio'r pethau yma, achos yn y bon da ni'n gorau recordio llwyth o'n nhw ar yr un pryd, da ni'n cael lot o gyfle I ymateb i'r ymateb, ond I hynna ddim yn golygu bod ni ddim yn gwerthfawrogi yn fawr. Felly diolch I chi am hynny. A'r ail beth bach cyflym gwirion, os da chi'n gwylio hwn ar YouTube, ella newch chi sylwi glamp o glais wrthi yn aeddfedu ar fy moch. Mae hynna rhywun nes I mynd I redeg cyn recordio hwn a syrthio llithro a cacodwm fflat ar yng ngwyneb ar y concrit. Felly, yn ystod y podlediadau yma, dwi'n dychmygu bydd y llygad I yn cael. O beth bynnag... Effaith cwffas yn ganol byd gwleidyddol Cymryd, ti wedi cael rhyw... Cael fy holi gan Catrin Haf Jones neu rhywbeth fel yna. Na, beth bynnag, os ydych chi yn gweld rhywbeth yn digwydd yng Ngwyneb I yn ystod yr podlediad, dwi'n ymddiheuro am hynny. Yn amlwg, dydy'n cyllideb colir ni. Mae o mor fychan a collideb bob dim arall sydd gynna ni. Mi na I ddweud, os ti'n dechrau gwydi eto, na I ddweud ddech chi. Diolch yn fawr, Jerry. Mae o hefyd, oedd y mraich chi'n gwydi gyna hefyd. Felly dyna ni. Reit, Jerry, digon o ddalu awyr. Lle da ni'n mynd tro yma? O'n i'n sylwi, da ni un yn fyr o'r hanner cant yn dydan. Felly mae hwn i'n o ran y prif gyfres fel petai. Felly, lle da ni'n mynd ym Pennod 49? Wel, dyma ni'n gweithio'n ffwrdd trwy hanes llenyddiaeth Gymraeg y cyfnod modern cynnar. Dyna ni yn croesi'r trothwy mewn ffordd rhwng yr 15 a'r ail ganrif 15 yn trafod bynciau sy'n rhychwant i'r ddwy ganrif. Dyna ni wedi bod yn trafod llawer iawn o farddoniaeth gaeth yn ddiweddar. Llawer o gywydda, mawl ac yn y blaen, ymrysona, pethau felly. Felly, dyna ni am drafod barddoniaeth Rhydd heddiw, barddoniaeth yn y Mesur a Rhydd. A dwi'n meddwl werth oedi a phwysleisio rhywbeth sydd yn gyfan gwbl sylfaenol o ran diwylliant llenyddol Cymraeg, rhywbeth mae Cymru Cymraeg Llengar yn ei gymryd y ganiataol, ond os ydych chi'n edrych ar draddodiadau llenyddol eraill yn y byd, mae'n y pethau sy'n gwneud y Gymraeg mor arbennig, sef y gwahaniaeth mawr yma rhwng canu caeth a'r canu Rhydd. Mae'n rhywbeth, mae'n cael I borfformio yn gyhoeddus bob blwyddyn yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Mae'r goron yn cael ei roi ar y dillun yn yr Eisteddfod am farddoniaeth Rhydd a'r gadar ar dydd Gwener am farddoniaeth gaeth. Felly mae'n rhywbeth sy'n ganolog I farddoniaeth Gymraeg. A mae'n beth go arbennig gan fod y canu caeth mor gaeth, mor gymlaeth cymheriau llawer iawn o farddoniaeth mewn ieithoedd eraill. Felly, dyn ni wedi bod yn sôn am y canu caeth, dyn ni'n sôn am canu Rhydd wan. Ond o ran canu Rhydd yn y Mesur a Rhydd yn y 15 a'r ail ganrif 15, dyn ni'n gweld llawer iawn o honno fo'n ymddangos yn y llawysgrifau.
debyg iawn bod mae yna ddau fath o ganu rhydd a mesur, yn ddod at hynny mewn munud hynna. Ond dyn ni wedi bod yn sôn am, yn wedi yn y gyfres gynta nes di holi, dwi'n cofio Richard, am y ffaith bod y cwbl o'r holl lenyddiaeth ganoloesol dyn ni bod yn trafod, wrth gwrs, yn ffrwyth diwylliant uchelwrol, tywysogion, brenhinoedd, a wedyn uchelwyr ar ôl y gorysgyniad, ynde. Cofio lle mae'r llais y werin bobl, lle, de. Wel, yn ystod yr 19 am resymau, dyn ni wedi bod yn ei trafod, mae llythrenedd yn cynyddu. Mae yna fwy o bobl yn dechrau dysgu, darllen a sgwennu. Hefyd, mae papur yn ratach na'r hen gyfrwng, sef Nghymru'n ac yn y blaen. Felly mae yna fwy o lawysgrifau, ond mae yna fwy o beth yn cael ei cofnodi nad oedd neb yn ei cofnodi'r blaen. Fwy o ganu gwerinol yn dechrau ymddangos. A felly, dyn ni'n gweld llawer o'r farddoniaeth Rhydd, cerddi mewn mesur y Rhydd, symlach o lawer na canu caeth, pethau nad oedd y beirdd proffesiynol yn ymhel â nhw mewn ffordd. Reit, mae gennau gwestiynau, Jerry. Alla bod ti ar fi'n ateb nhw, ond ti'n defnyddio y terma y mesurau Rhydd, a ti'n gwrthgyferbynnu nhw hefo yr mesurau caeth. A gara ti egluro i lembo o ganol Sir Fôn, beth ddim... Mae'n siŵr bod yna lot o bobl Sir Fôn yn deall hyn, ond ydw i ddim. Felly di egluro be mae hyn yn ei olygu, os gwelwch chi dda. Reit. Felly, dyn ni am drafod yn y bennod hon ddau fath o fesur Rhydd, iawn? Yn gynta, na ni adael yr ail un am y tro, ond yn gynta, mae yna hen fesurau traddodiadol sy'n fesurau di-gynghanedd. Dyna sy'n nhw'n Rhydd, iawn? Mae nhw'n dal efo'r rheola o ran odl a faint o syllafan fras i mewn llinell a patrwm o odlu, ond does yn cynghanedd. Wan ta, dyn ni'n sôn aml am yr hen 4 mesur ar hugain, os eisiau am rheola cerdd dafod, mae yna 4 mesur ar hugain. Weithio mae pobl yn dweud, yr hen fesur y caeth, mae yna 4 ar hugain hwnnw, ond mae rhai o'r hen fesurau traddodiadol, yr hen 4 mesur ar hugain yn fesurau di-gynghanedd. Rhai ohonyn nhw, de. A maen nhw'n hen iawn. Mae rhai o fatha canu y Taliesin hanesyddol, oedd o'n canu mawl i arweinwyr cymdeithas yn yr hen ogledd ac yn y blaen ar y mesur a hyn. So mae hwnna, gan i just, sori, mae ddrwg gres dwi'n deud, mae hwnna'n, o'n i, felly, mae yna fesurau Rhydd hynafol iawn sydd ddim yn cynnwys sydd ddim efo cynghanedd. Achos o'n i'n tybio, un ffordd o feddwl amdano fo, ffordd, o'n i ddim yn meddwl na dyna be oedd o, ond bod canu Rhydd yn ganu ddi-gynghanedd. Mae peth yna fo'n ddi-gynghanedd, ond mae hwnna hefyd yn hynafol iawn felly. Yndi. Diddorol iawn. Mi ddatblygodd y gynghanedd a mi gafodd y gynghanedd i ffurfioli mewn gramadeg a barddol yr oesau canol diweddar, ynddo. Felly, mae enwau y mesur yma yn mynd i ddrysu dy ben yn ofnadwy, achos mae un o'r hen rai, er enghraifft, yr awdl gywydd ydio. Mae cywydd yn fesur caeth, a mae awdl heddiw yn golygu cerdd sy'n defnyddio cyfuniad o fesur a caeth. Felly mae'r awdl gywydd yn hen air ar gyfer math o fesur Rhydd. Y Taliesin hanesyddol yn defnyddio'r awdl gywydd. Ond yr awdl yn Rhydd yn gwneud odl, yr un gair odl, awdl ac yn y blaen. Hefyd, dyn ni wedi trafod un yn y gyfres gynta, y treith awdl. Cofio, pan oedd Dafydd ap Gwilym yn ôl yn y 410 yn dychanu y brawd llwyd. Y brawd llwyd yn fath o fynach oedd yn crwydro ac yn hwyrach yn canu cerddi syml i gyflwyno addysg grefyddol i'r werin bobl lly. A nath Dafydd, y cywydd oedd priod fesur Dafydd ap Gwilym o ffordd, ond nath o ddefnyddio mesur di-gynghanedd, mesur Rhydd, y treith awdl i ddychanu y brawd llwyd, achos dyma'r math o fesur fysa brawd llwyd i ni ddefnyddio, mae'n siŵr, ac unta heb gael yr holl hyfforddiant barddol, felly oedd o'n dychanu y brawd llwyd trwy ddefnyddio mesur israddol, nid cywydd, ond treith awdl, de. Pan ti'n dweud mesur israddol, sori, mae hwnna'n ddiddorol, ti'n dweud oedd o'n cael ei ystyried yn fesur israddol, oherwydd bod o ddim yn gynghanedd, mae'n debyg, ia? Yn union. Hynny yw, ydy o'n wir, fod yr canu Rhydd di-gynghanedd yma,
yn falle mor hynafol ar traddodiad cynganeddol, bod o yn hun o bosib, bod o wastad hefo statws is. Achos ti'n meddwl rwan, mae beirdd go iawn yng Nghymru, dwi'n meddwl, yn ystyried... Ne, dwi'n cael yr argraff o leia bod cynghanedd yn cael ei weld fel y genre sydd yn cyfri. Ond wyt ti'n dweud bod yr beth statws ma yn hynafol iawn felly? Erbyn diwedd yr oesau canol, yn yr oesau canol cynnar, yn oes Taliesin doedd o ddim math o gysyniad felly da, ond erbyn yr oesau canol diweddar, yn sicr da, achos, fes y bardd proffesiynol ddim beth di'n ystyried canu mawl i noddwr, i dwysog neu i chelwr gan ddefnyddio mesur Rhydd i gynghanedd, y mesur y caeth, y cywydd yn oes Dafydd ap Gwilym, ond cyn hynny awgla sy'n defnyddio cyfuniad o fesur y caeth. Felly, dyna pam, oedden nhw'n mynd efo bethau plaen cymlaeth wrth ganu mawl. Oes gen ti rhyw fath o ddamcaniaeth ynglyn â pam? Achos mae hwnna'n ddiddorol dydi. Ti'n gallu di ddadla, wel, wrth gwrs mae'r beirdd proffesiynol isio rhywbeth sy'n gwahanu nhw o'r lliaws. Oes. Felly mae yna rhyw fath o, os ti'n mynd at fath o cymdeithaseg Ffrengig, rhywun fel Bourdieu, ti'n meddwl bod yna rhyw fath o ryw gyfalaf, bod yna gyfalaf diwylliannol, wyt ti'n gallu droi fewn i gyfalaf go iawn drwy ganu yn y mesur a caeth, a bod hwn yn gosod chdi uwchlaw y lliaws, neu di hynna'n wirion bos, dwi'n meddwl? Wel, dwi'n meddwl, sicr, ond hefyd o ran, gan bod Karl Marx tu ôl chdi ar dy shelf yna, meddwl am y sylfaenol materol, economaidd oedd yn cynnal y gyfundrefn farddol broffesiynol, hynny yw noddwyr, tywysogion gynt, wedyn uchelwyr, arweinwyr y gymdeithas Gymraeg, Ac wrth gwrs, mi oedden nhw'n fel uchelwyr, pobl oedd yn fwy cyfoethog yn awyrin, yn rhoi gwerth ar bethau caen, yn siŵr o ran i bwyd, o ran i dillad, o ran i cartrefi, roedd eisiau pethau mwy caen, cymleth, drud, yn brolio, conspicuous consumption, yn gwario i fwynhau bywyd bras a dangos i bod nhw yn gwneud hynna. Felly hefyd, oedden nhw eisiau y farddoniaeth fwyaf caen a chymleth posib mewn ffordd, hynny o ran y gwaith. Felly rhyw cydberthynas rhwng y noddwyr a'r beirdd ei hunain yn cydweithio i gynnal... Pan dwi'n neud gradd yn y Gymraeg, Jerry, ym Mhrifysgol Bangor yn amlwg, dwi'n mynd i sgwennu traethawd yn defnyddio distinction gan Bourdieu i drio sgwennu am hwn i gyd. Dyna chdi. Dwi'n bod a lot o potential y gwaith yna, da? Dwi'n traethawd PhD fyddo yn y diwedd, gen i ail PhD. Dwi'n bach yn hen ar gyfer hynny, bellai. Os mi o'ch ach. Felly, yw'r felly, da? Felly, mi oedd y mesura Rhydd di gynghanedd, i bod nhw'n hen iawn, o rhaid yn sôn nhw'r hen ganu Rhydd, heb y math yn o statws, yn y pan oedd Dafydd ap Gwilym yn dychanu brel llwyd, trwy ddefnyddio felbo, reit? Oce, da. So'r hen fesura yma. Wan ta, mynd yn ôl bod ni'n ddeir ar y dechrau, pan yn ystod yr 19 wedi gweld mae llythrenedd ar gynnydd, oherwydd nifer o ffactora, y diwygiad protestannaidd yn un ohonyn nhw'n annog allan yn ôl hynna, nes ymlaen yn y gyfres eto, mae'n siŵr. Ac yn y blaen, mae fwy o bobl yn gallu sgwennu a darllen, mae papur yn ratac, mae'n fwy o sgwennu. Mae pobl yn cofnodi, mae arferion o ran diwylliant llawysgrifol Cymru newydd. Mae pobl yn creu llawysgrifau yn copio cynnwys na fes yna wedi gopio ganrif neu ddwy neu dair cyn hynny. Felly, ni'n gweld y canu gwerinol yma, a'r rhai o'r hen fesura Rhydd yma yn ymddangos mewn llawysgrifau ar ddiwedd yr 19 ac yn yr 15. Felly mae'n amlwg iawn bod y mesur yma wedi byw, ers y 6 ganrif neu bynnag, wedi bod yn fyw erioed, ond bod nhw wedi perthyn rhyw is-ddwylliant gwerinol ar lafar heb i gofod sgwennu lawr. Ac wrth gwrs, fel da ni wedi drafod mewn podlediadau blaenorol, mi oedd yr traddodiad barddoniaeth proffesiynol yn dechrau dadfeilio hefyd ar yr un cyfnod, gan greu gofod i leisiau gwahanol hefyd ynde. Ia, diddorol de. Yn union, hollol. Felly,
Sy'n dechrau, na ni edrych ar un o'r cerddi yma, de. Right. Un, y dyfyniad cynta, dwi wedi rhoi y cerdd gyfa chdi. Wannol. Crys y Mab. Ie. Na ni ffeindio'r ffordd trwy ddyn, ddechrau fo penolli, ond Crys y Mab yw'r teitl y roddir ar y gerdd yma. Mae gan far di enw, bar yn hysbys, ond mae'n gan, yn gallu dychmygu hi'n cael ei chanu. Os da chi'n newydd i'r hen iaith, byddwch chi, dylwn ni ddeitha chi, mae Jerry'n danfon dyfyniadau ta fi o flaen llaw os da ni'n recordio ar wahân fel ydyn ni heddiw, neu mae o'n rhoid nhw fi, a dyma'r tro cyntaf fi i drio darllen nhw. Dwi'n siŵr bod hyn yn ddoeth. Ond dyma ni, Crys y Mab gan fardd anhysbys. Cyn i ti ddechrau rhywbeth, un peth, y bardd yn hysbys, mae llais y bardd dyn ni'n glywed yma, mae'n llais benywaidd, mae'n sôn am Cariad y serch, ac mae'n llais benywaidd, felly mae'n bosib iawn mae can werin gyfansoddwyd ac geni gan fenywad sy'n yma, de. Wel, mae hynna'n neud o well fethri os ydi o, mae'n neud o hyd yn oed yn fwy diddorol. Fal yr oeddwn yn golchi dan ben bont Aberteifi, a golchfon aer yn fy llaw, a chrys fy nghariad danaw. Fo ddaeth ata ŵr ar farch, ysgwydd lydan buan balch, ac afyno ddim a werthwn, grys y mab mwyaf a garwn. Anwyl de, mae hwn yn neis, ymryd iawn. Yndi, ydych chi fel la. Ac felly, mae nifer o ganeuon gwerin mewn nifer o ieithoedd a draws Ewrop am rhywbeth felly, fenyw ifanc yn golchi Crist yn gwneud rhywbeth sy'n ddim wneud ei chariad nad yw'n bresennol, mae rhyw ddyn cyfoethog ar geffil yn dŵad a mae'n ceisio i denu ynddo. Ysgwydd lydan buan balch. Ie, hollol. Bw, oce. A wedyn, os ti'n jyst yn darllen llinellau nesaf, pennill nesaf. Ac y ddwydau sy'n a werthwn, canpynt nac ganpwn. Nac lloned y ddwyfron o fyllt a defed gwynion. O uchen dan ei lleidfe, nac llonedd Llanddewi, o lysia wedi sengi, fel dyna'r modd y cadwn, grys y mab mwyaf a garwn. Yn union. So, rhywbeth o gan serch yn dar, y ferch yn dweud bod hi'n aros yn ffyddlon i'w chariad ac yn y blaen. Yr holl beth, yr gynigion bras, mae campynt neu canpwn. Yn union. Defed gwynion, a dau goete, goetge, be di coetge? Coedwig neu? Ie. O uchen dan ei llefe. Ie, so beth mae hi'n... Di hi ddim yn fodlon ildio i'r llwgwr o brwyo. Ie. A mae eisiau cadw crys ei chariad. Yn union. Felly dyna math o ganu gwerinol oedd yn cael ei ganu, mae'n siŵr, ar y mesurau di-gynghanedd. Enghraifft o treithodl sy'n yna, gyda llaw. O, reit, oce. Ie. Ond mae'n ddiddorol, mae'r cyferbyniad rhwng hwn a'r farddoniaeth fawr, da ni wedi bod yn ddarllen mor rhai o'r... Mae hwn yn hyfryd iawn yn dydi, ond dydy o ddim yn... mae'n hyfryd, a dwi'n mynd trio dweud bod o ddim... Mae'n symlrwydd. Mae'n symlrwydd a mae'n anwyl, ond dydy o ddim yn... Dydy o ddim yn ddyrchafol ac yn ddyrchafedig yn y ffordd. Mae rhai o'r stwff, lot o'r stwff da ni wedi bod yn ddarllen tan rwan. Ie. A mae'r un nesaf yn wahanol eto. Right. Hefyd, beth sy'n ddiddorol am hwn, Jerry, ydy fynd yn ôl at ymhoint iddi, lle mae'r werin yn y gelfyddyd. Wel, mae hwn yn... Mae'r persbectif yma yn persbectif gwerinol yn dydi. Yndi. Wel, un nesaf hefyd yn gan. Dwi'n meddwl bod fi'n gyfarwydd ar teitl oherwydd allar steddfod, ie? Coed Glyn Cynon, gan fardd anhysbys o'r unfed ganrif ar 15. A mae Richard Martin, dylwn i ddeud, sydd yn un o hogia Pontypridd. Mae o nath o godi i'w glistia yng nghornol y stafell. O, reit. Lot i drafod. Ond cyn i ti ddechrau darllen, mae'n gerdd hir na ni dewis y dethorau penillion.
ond dyma gan, mae'n debyg, cerdd ar fesur yr awdl gywydd, un o'r hen fesurau di gynghanedd eraill yna. Iawn. So. Aberdâr, Llanwyno i gyd, plwy Merthyr, hyd Lanfabon. Mwyaf adfyd a fu erioed, pandored coed glyn cynon. Torri llawer parlwr pyr, lle cyrchfa gwyr a meibion, yn oes dyddiau seren siw, mor arail yw glyn cynon. O bai ŵr ar drafael dro, ac arno ffo rhagestron, fo gai gan eos letu erioed, yn fforest coed glyn cynon. A ti eisiau fi ddal ati? Hwna ni ddechrau trafod, a ni ddod nôl at y gerdd. Felly, na fo, cwyno bod coed yn y cymoedd deheuol wedi torri dan ddiweddar. Gwrs, mae yna ambell lyfr hanes am yr oesau canol yn dweud bod, mi oedd Cymru'n wlad goediog iawn. Cofio rhywun yn dweud, ddim eisiau am John Davies neu un o'r haneswyr mawr yn yr 20 ganrif dweud bod yn bosib i, Rhys Davies, ar Davies, yn bosib i wiwer fynd o Sir Fynwy i lan ar fennau yng Ngwynedd heb gyffwr o ddeir mynd â goeden i goeden ar draws Cymru yn yr oesau canol o'r ramadeg de. A wrth gwrs, mae'r mynyddoedd moel sydd gen i wan wrth gwrs yn ffrwyth a dyffryn ffrwyth dad goedwigo i greu porfeydd ar gyfer defaid ac yn y blaen. Ond cyn hynny hefyd, mae'n lot o yn un pryd mae'n lot o dorri coed yn wedi gen y cymoedd deheuol i borthu rhyw fath o egin chwildro diwydiannol. Dyn ni'n sôn am cyn y 19 ganrif a chwildro diwydiannol dyn ni'n gyfarfod. Ond mi o'n na fynd ar diwydiant ffwrneisi haearn yn y cymoedd deheuol ac coed yn cael ei torri i borthu'r ffwrneisi de. Felly mae'n cwyno. Mae hon yn gerdd brotest, yn gerdd werdd, yn cwyno am y ffaith bod dynion yn torri coedwigoedd oherwydd diwydiant de, ac yn benodol yn y de, cymoedd y de, ac coed glyn cynon yn benodol sydd yn sylw de. Dwi jyst yn edrych i lawr, mae yna just llawer bedwen las ei chlog yng nghrog y bythor Saeson. Sydd yn danllwyth mawr o dan gan ŵr yr haearn duon. Felly, llawer bedwen las ei chlog yng nghrog y bythor Saeson. So mae rhai pwniad i'r Saeson wrth fynd beibio sydd yn danllwyth mawr o dan gan ŵr yr haearn duon. So dyna ti'n mynd yn ôl at pam bod y llefydd. Mae'n ddiddorol i fod o roi bai ar y Saeson am dorri coedwigoedd. Hynny, mae rhyw fath o coloniddio, trefedigaethu o ran hynna, a mae'n yn marn y bar dienw hwn, y Saeson, wrth gwrs, oedd yn gyfrifol am exploitio adnoddau naturiol Cymru. A beth sy'n ddiddorol, os am dorri a dwyn y bar, lletyr adar gwylltion, boed yr anras yn ei plith holl blant Alice Feilsion. Hen ffordd o gyfeiriad y Saeson fel plant Alice yn deillio plant Alice di'r Saeson, diddorol. Ond mae'n diddorol hefyd, mae'n hefyd diddorol bod yna werthfawrogiad o anifeiliad gwyllt, mae hwnna'n, mae yna duedd i fel na'r rhamantiaid sydd yn darganfod natur a adar a pethau, ond da ni wedi ffindio mewn lot o'r cerddi llawer cynharach na hynny bod nhw'n ffigurau pwysig yn y farddoniaeth yn dydyn. Yn union. A mae'n ddiddorol y math o werth mae'n gweld yn yr holl goedwig. Un o penillion cynharach, torri llawer parlwr pyr yn disgrifio'r coedwig yn drosiadol fel parlwr, fel stafell. Wel, mai cerdd Rhydd sy'n mae'n fel sydd o'n defnyddio etifeddiaeth farddol Dafydd a Gwilym ar y cywyddau serch y natur yn yr oesau canol, lle mae Dafydd yn sôn mewn cymaint o gywyddau am fynd i gyfarfod a'i gariad tu allan o fyd dynion yng nghanol coed, a Dafydd yn disgrifio coedwigoedd yn drosiadol fel ystafell, gwell yw stafell os tyf ac yn y blaen. Felly mae traddodiad unan yn methu byw achos dy coedwigoedd yn yna wan. A ti'n beth sydd eto, dwi'n mynd yn ôl at y pwynt ynglyn â lleisia pwy sydd yn y farddoniaeth yma. Mae gymaint o'r
lenyddiaeth da ni wedi i'w drafod wedi bod yn lenyddiaeth swyddogol, os lici di. Llenyddiaeth at ddefnydd yr uchelwriaeth. Wel, mae hwn yn brotest yn erbyn grym, yn dydi. Mae hwn yn llais... Nes ti'n sôn am ganu protest, ond mae o'n, fel rhan yna, mae o'n protestio'n erbyn y bobl sydd hefo'r grym i fod yn llosgi. So, mae hwn yn gywair... Mae hwn yn gywair gwahanol iawn i'r hyn da ni wedi glod hyd at rwan, dydi. A llawer iawn mwy cyfoes. Mae hwn llawer iawn yn fwy tebyg i farddoniaeth boed gaeth neu rhydd heddiw nag i'r canu caeth, yr rhan fwyaf canu caeth. Wrth gwrs, o'na ganu serch ag ati. Ond mae hwn yn gywair gwahanol eto, dydi. Yndi, a mae'r weddlu diddol, tan i'r penillion ti'n allan barod, yn ogystal â colli cyfle i barhau ar hen draddodiad o ran honni fod yn cyfarfod ei gariad yn nghanol y coed ac yn y blaen, y penillion o bai ŵr ar drafel drol ac arno ffo rhag estron be gai gan eos letyrioed y ffordd. So, fel, herwy'r Cymraeg yn ffoi rhag y Saeson ac yn gael llochas y mynyddoedd neu yn y coedwigoedd yma da. Felly mae'n wleidyddol iawn o ran hynna. Dydy o, a mae o'n hynod o gyfoes. Mae'n hynod o... mae'n hynod o gyfoes, dydy. Yn hollol. Llawer iawn mwy felly... Sori, car ymlaen, Na ni parhau, achos mae'r wedd wrth Saesneg a'r brotest wleidyddol yn dwysau. So, dechrau efo'r penillan, dechrau gwell y dylasau'r Saeson fod. Gwell y dylasau'r Saeson fod yng nghrog yng ngwylod heigion, uffern boen yn cadw eu plas na thori glas glyn cynon. Felly mae'n melltithio nhw mewn ffordd mor gry yma, dydy? Ydy. Clywais ddwedyd ar fy llw fod haid o'r ceirw cochion yn oer ei lle yn ymado a'u plwy i ddigoed mawddwy'r eithon. So gwylliad cochion mawddwy a... So, eto, felly mae'r ceirw coch wedi dianc am ganolbarth Cymru a ardal y gwylliad cochion. Lle mae yna goedwigol hyd a mae nhw'n rhydd o ddylanwad y Saeson yma. A wedyn, felly mae'n flin iawn, mae'n rhoi bai ar y Saeson am dorri yr holl goedwigoedd yma da. A wedyn, mae yna rhyw dro yn y stori am y ddau bennill olon dechrau mynaf wneithur. Mynaf wneithur arnynt gwest o adar onest ddigon, a'r dylluan dan ei nod a fynnai fod yn hangom. Hangmon, sori. Waw. Sori, dwi'n mynd i wneud hwnna eto, achos mae deall na hangmon yn newid dda. Felly, na di oedi fyma, felly quest, hynny fel achos llys. Mynaf wneithur arnynt gwest o adar onest ddigon a'r dylluan dan ei nod a fynnai fod yn hangmon. Felly, mae'n dychmygu cael y Saeson ma sy'n gyfrifol am dorri'r coed ma mewn llys a'r adar yma yn rhywbeth o rheithgor. A'r adar ydy'r rheithgor, a'r dylluan ydy'r hangmon. Yn ei grogi da, mae wedi bod yn melltithio'r Saeson. So mae'n wych, mae'n dychmygu rhyw ddial fel pe bai byd natur yn dial ar y Saeson sydd wedi torri coedwigoedd. O daw gofyn pwy a wnaeth, hyn o araith creulon. Dyn a fu gynt yn cadw oed, dan fforest coed glyn cynon. Ia, so mae'n cloed, felly mae'n gwrthod roi enw, so mae'n deud pethau hall iawn. Mae'n dweud, pwy dwi, ysdych chi'n gwybod pwy dwi sydd wedi gyfansoddi, wel, dyn a oedd wedi mwynhau cadw oed cyfarfod ei gariad yn fforest coed glyn cynon. Mae'r ddelwedd ma o gynnal achos llys, hefo adar yn rheithgor a'r tylluan yn hangman. Mae'n ffantastig, dydi? Waw. Gwych iawn. Ond mae'r cywair mor wahanol, dydi? Mae o mor... Mae hwnna'n ddiddorol. Yndi, hollol. Felly, dyn ni wedi cael dwy enghraifft o ganu Rhydd o'r cyfnod hwn, sydd ar hen fesurau di gynghanedd, hen fesurau Rhydd Cymraeg traddodiadol, rhaid. Yn nesa,
gyda cadw llygad ar y cloc i weld amser i ni, hwyrach amser i drafod yn greithio. Ond dwi eisiau sôn yn fas am fath newydd o ganu Rhydd. So dyma'r ail fath. So nes ti ddweud bod yna un traddodiad canu Rhydd dig-anghanedd oedd yn traddodiad hynafol iawn wedi bod yn is i statws ond yn cael rhyw fath o adfywiad yn y pwynt yma. Reit. Yn union. A'r ail un... Yn lle adfywiad, mae wastad wedi parhau, ond doedd y caneuon gwerinol ddim yn cael eu cofnodi mewn llawysgrifau. Felly mae'n dod i amlygrwydd newydd, felly. Yn union, hollol. Felly, hen fysyra dig-anghanedd, hen fysyra Rhydd Cymraeg, traddodiadol. Mae'r ail fath o canu Rhydd yn y cyfnod, yn be mae ysgolheigion yn galw weithio'n canu Rhydd newydd. Canu Rhydd newydd, achos maen nhw'n fysyra Rhydd gwahanol. Wan ta. I gliro hyn, eisiau mynd yn ôl at y sylfaeni a thrafod pethau elfennol iawn, sef mae'n bwysig bod ni'n cofio bod y berthynas agos iawn, symbiotic yn wir, rhwng barddoniaeth a cherddoriaeth. Mae cerdd dafod a cerdd dant yn ddwy ochr yr un geiniog ynddo. Mae'n bwysig cofio hynna. Ac felly, yn ffodus, does gen cerddoriaeth Gymreig o'r oesau canol, ond mi oedd y cywyddau roedd Dafydd ap Gwilym yn canu yn amlwg i gyfeiliant telyn de. Mae'n cyfeirio at hynny yn ei gywyddau. Ond dyn ni'n gwybod digon am y gerddoriaeth. Mae'n un llawysgrif sy'n cynnwys hen alawon telyn Cymreig o'r 1915, ond llawysgrif ap Huw. Ond be bynnag, ond cerdd dafod a cerdd dant, dwy ochr yr un geiniog. Felly, ac o ran hynna, o ran cofio pwysigrwydd yr alawon, y gerddoriaeth, hynny yw, os ti'n trio canu cywydd ar alaw hen wlad fy nhadau, dim yn gweithio de. Dy'r llinellau ddim yn ffitio'r patrwm cerddorol de. Felly mae'r gyd berthynas rhwng y farddoniaeth, y mesurau, faint o syllaba sy'n mewn llinell, a'r gerddoriaeth yn holl bwysig ynddo. Felly, dyn ni'n gweld, bod hen gerddoriaeth Gymreig yn canu'r delyn a crwth yn parhau, dyn ni'n gweld bod pethau newid. Mae'n ddylanwadau mawr yn dod dros y ffin, a mae cerddoriaeth Saesneg boblogaidd yn dechrau mynd yn fawr iawn yng Nghymru hefyd. Mae'n lot o Gymru yn mynd i Lundain, dyn ni'n trafod ambell un, hwyrach na ni drafod rhai yn y bennod nesaf hefyd. Cymru oedd yn genghywys beirdd yn mynd i Lundain yn gweithio fel milwyr neu gweithio yn y ddinas ac yn y blaen. Mi oedd wrth gwrs yn mynd y dŵad dros y ffin rhwng Cymru a Lloegr wrth gwrs yn y cyfnod hwn. Ac dyn ni'n gweld bod alawon Saesneg yn mynd yn fwy poblogaidd. Wan ta, nes i roi enghraifft o hyn. Mae'n lawysgrif Gymreig sgwennwyd ddiwedd yr 1915, yn flwyddyn 1596, a mae'n cofnodi mae'n y rhestr o gincia, llwyth o gincia i ganu caneuon yn nhw, alawon, ac mae'n dros 40 ohonyn nhw, 82 o deitlau yna, rhestr hir, ac mae pob un o'r enwau yn Saesneg, felly teitlau fel The Heart's Ease, Who Can Tell, Sweet Barbara, a fy hoff un, The Light of Love. Ti'n meddwl rhyw gan bop o'r 80au, gan rhyw boy band, The Light of Love. Well gyda'i feddwl am Barry White yn canu The Light of Love. Dyna dwi'n meddwl. Hollol. Felly, a dyn ni'n gweld weithiau, yn wedig wrth yr cyfnod modern cyn fynd yn ei flaen, dyn ni'n gweld weithiau cerddi Cymraeg a rhyw bennod yn dweud i'w ganu ar alaw be bynnag, de. Mae fatha yn y llyfr am yna, ti'n gweld weithiau, mae yna enw rhai'r tonna yn Saesneg, does? Yn union. Felly, mi oedd y caneuon estrod yn mynd yn boblogaidd yng Nghymru, de. Pobl eisiau canu Cymru Cymraeg uniaeth, neu pobl oedd yn dymuno canu yn Gymraeg, eisiau canu caneuon gan ddefnyddio'r cinciau estron, y cinciau Saesneg yma da. Felly, mi oedd, doedd yr hen batrymau mydryddol Cymraeg ddim yn gweithio, ddim yn ffitio'r llinellau cerddorol yma da. Felly, oedd rhaid dyfeisio mesurau newydd, oedd yn dilyn y diwylliant Saesneg poblogaidd newydd yma, i gael canu ar y cinciau yma da. Felly, dyn ni'n gweld llawer o farddoniaeth
Gymraeg yn cael ei chyfansoddi ar y cynciau Saesneg newydd yma, reit? Na i ddim rhoi enghreifftiau wan, mae yna lwyth o'n nhw de, pob math o bethau, ond felly dyna'r canu rhydd newydd, reit? Ond wan ta, eisiau oedi, sicrhau bod ni'n dall yn y ddau fath o canu rhydd, yr hen fesurau Cymraeg rhydd, yn draddodiadol wedi bod yna ers dechrau traddodiad barddol de, a wedi mynd yn israddol yn ystod yr oesau canol ddiweddar, mae'n codi eto oherwydd bod yn fwy o gopi o pethau gwahanol mewn llawysgrifau, a'r canu rhydd newydd sy'n dod yn y pen draw oherwydd dylanwad diwylliant poblogaidd Lloegr. A lle oedd y gynghanedd yn y canu rhydd newydd? Oedd hwnna fyna? Neu ddim? Yn wreiddiol canu rhydd oedd nhw, ond dyna'r cwestiwn. Dyn ni'n gweld yn ddian iawn mae beirdd Cymraeg yn dechrau cyngeneddu y mesurau rhydd newydd yma. So mae'r gynghanedd yna wedi cyfan. Canu rhydd cyngeneddol. Sy'n ddiddorol ofnadwy. Mae hynny'n ddiddorol o ran twf diwylliant, mae'n ddiddorol yn ideolegol, na ni drafod hyn, mae'n bethau sy'n mor ogleisiol i'w ystyried yma. Felly, ac dyn ni'n gweld yn y pen draw bod y mesurau newydd yma yn mynd yn fwy poblogaidd na'r hen fesurau Cymraeg. Achos mae'r Cymru yn mynd mor hoff o'r gynghanedd, i rhyw radda. Felly, beth sy'n ddiddorol yw, felly mae'r mesurau Saesneg yn y pen draw yn mynd yn fwy poblogaidd, ac o bosib yn fwy llwyddiannus o ran crefft y beirdd yn defnyddio y math yno fesur i greu barddoniaeth newydd, achos maen nhw'n gallu rhoi gynghanedd. Achos mae'r hen fesurau di-gynghanedd fel yr traethawdol a'r awdol gywydd, mae'n deud yn y gramadegau barddol i bod nhw'n ddi-gynghanedd. Os ydych chi'n rhoi cynghanedd mewn traethodol, wel, yn y bon, os ydych chi'n newid y patrwm ac hynny a felly, mae'n troi'n gywydd, dim yn traethodol dim mwy de. Felly ydych chi'n methu a chanu'r hen fesurau di-gynghanedd Cymraeg a'r gynghanedd, achos dyna'r diffiniad. Gan bod y mesurau newydd yma yn estron, yn dod o Loegr be bynnag, ydych chi'n gallu, dos am rheola, ydych chi'n gallu be bynnag sôn ydych chi'n cael cyngeneddu. A'n hefyd, o ran sôn am berthynas rhwng yr hen a'r newydd, rhwng y brodorol a'r estron, mae'n mor ddiddorol achos maen nhw'n fesurau estron yn o ran tarddiad, ond eto o'i cyngeneddu, maen nhw'n mynd yn drwyadol Gymraeg a Chymraeg hefyd. A fel nes ti ddweud, mae hefyd yn dangos y bri oedd ar y gynghanedd yn dydi. Mae'n wir yn tanlinellu. Ti'n amsugno'r ffurf newydd yma, o wedyn ti'n ei droio yn ôl at dy ddiwylliant di dy hun yn dweud, i berchnogi o'n drylwyr fel yna, de. Diddorol. Hollol. A wedyn, mae'n hynny mor ddiddorol, de. Mae'n gymaint i ddod amdano fo. Ac mae'n enghreifftiau gwych gan rhai beirdd yn trafod, Edmund Priest, oedd yn trafod ymryson Edmund Priest, William Cynwal, mae gen fo gerddi rhydd cyngeneddol crefftus iawn ac yn y blaen. A mae'n mynd yn fwy o beth wrth ni symud trwy'r gan fo 15. Ond dwi eisiau gorffen trwy sôn am, mae yna gerddi rhydd sydd yn ddangos yn llawysgrifau sy'n rhydd iawn, hynny yw llac iawn, does o ddim llawer o, mae'n odl syml, ond ddim llawer o, ddim yn dilyn yr hen fesurau rhydd Cymraeg a ddim yn ffrwydd y dylanwad newydd yma fod diwylliant poblogaidd Saesneg yn dod. A bethau syml iawn, rhywun yn cyfansoddi, rhywun heb addysg barddol o fath yn y byd ac eisiau cyfansoddi ac yn, fel sy'n ti'n sgwennu cerdd heddiw, os gael ei ddeud. Y fath amharch. Ond y beth yw, pethau syml yn aml, ond eto mae'n bethau dwys yn aml, achos pobl sydd eisiau rhoi mynegiant i deimladau ar gerdd ac yn cyfansoddi. Felly, un enghraifft, na i ddallan cwbl o linell y fi hun, cerdd o ddiwedd yr 1915, dechrau'r 1915, gan Gymraes, so mae'n braf clywed llais y Gymraes eto yn codi lle. Mae'r llawysgrif yn ei henwi fel Elen Goodman o Dal y Llyn, Sir Fôn, ac mae un copi o'r gerdd hon yn hysbys. Dyn ni'n mynd i ganol Sir Fôn, Richard, wrth y fod. Mae hon yn gerdd fawr, Jerry, dwi'n gwybod hyn. Dwi'n gallu dweud yn fy nŵr. A mae hanes y llawysgrif yn ddiddorol. Mae un copi ar gael yn llyfr gwyn mechell, iawn, yn llaw William Bwcle Brynddi o'r 19th ganrif, ac mae'n amlwg oedd o'n casglu
barddoniaeth a chaneuon o Sir Fôn, so gan Elen Gwtyn o Sir Fôn, ac mae'r teitl y roddwyd gan William Bwcle, tipyn golew ar ôl cyfnod cyfansoddi y gerdd, felly ddim yn gwybod oedd gyda fo gopi mewn llawysgrif nath o flannu, neu oedd y gerdd yn cael ei throddodi ar lafar yn Sir Fôn ac unta wedi sgwennu fel lawr, ddim yn gwybod. Felly mi gofnododd William Bwcle y gerdd yma ganrif y mwy ar ôl iddi gael ei chyfansoddi, yn ganrif y hanner bron. Ond mae roddodd William Bwcle yn llyfr gwyn mechell y teitl hwn i'r gerdd. Cwynfan merch ifanc am ei chariad. Right. A wedyn, rwy'r isdeitla, y ferch oedd Elen Gwtyn o Dal y Llyn, a'r mab oedd Edward Wyn o Fodewryd. Felly, y ferch a'r hogyn yma o Sir Fôn, mae'n enwi lle oedd yn byw yn Sir Fôn ac yn blaen. Ac mi oedd Elen hitha wedi cael ei siomi oedd hi'n caru Edward Wyn, oedd fel sy'n mynd i prodi, a wedyn mae'n clywed yn y stori mae'n adrodd yn y gerdd bod o wedi ei rwymo i brodi rhywun arall yn mynd i siomi. Mae'n dechrau fel hyn. Pob merch ifanc sy'n y byd mewn glân feddylfryd, calon, golchelwch, golchelwch, gwyliwch fod yn drwch i fab o byddwch ffyddlon. Gwyliwch fod yn ffyddlon i fab mewn ffordd, os wyt ti'n ffyddlon. A mae'n dweud bod hi'n gwybod pa beth yw clwy, dyna'r gair, mae'n dweud clwy serch, wedi brifo, wedi torri chalon ac yn y blaen. A mae'n dweud bod mae'r iaith mae'n iaith lafar iawn, mae'n lot o fenthyg Saesneg. Mae'n dweud bod hi'n confessu, dyna'r gair confessu, am y dristwch gafodd oherwydd yn ei geiriau hun o achos ffyddlon garu, mae'n ei brifo. Ac mae'n gerdd hir, mae'n un o'r 15 o benillion, rhydd iawn fel hyn. Ac mae'n dweud bod Edward Wyn, y Cymro ifanc o Sir Fôn, wedi i rwymo brodi rhywun arall bod hi'n meddwl i fod o'n ei phrodi hi. Ac wedyn, ar y diwedd, mae'n fferwelio a Sir Fôn ac a Chymru ac a bywyd Cariad. Mae'n dweud ffrins, hynny yw ffrindiau, ffrins a chenedl ffôl a ffel, rwy'n rhoddi fferwel i chwi, mi af i Rhufain drwy nerth diw, dros fy oes i ddiw mewn nynru. So mae rhywun strydau, ond mae'n ddiddorol achos dyn ni'n bell i fewn i gyfnod y diwygiad protestannaidd. Mae Cymru wedi bod yn protestannaidd ers dros hanner canrif erbyn hyn. Sy'n ddiddorol. Felly, oes na rhyw dystiolaeth bod na rhyw deulu Catholig, mi oedd na rai Catholigion cudd yng Nghymru, dyn ni wedi trafod, chydig o hynna y gorffennol, oedd hi'n Gatholig ac am fynd i Rhufain felly neu jyst rhyw ddyfais lenyddol fel wedi siomi fel llean byd mewn lleandi am nynnu mae'n dweud ac a wedyn mae'n fferwelio'r hen fywyd oedd wedi mwynhau, mae'n dweud canu y dawnsio, progres parlio yr ydwyn bario'ch cwmni, bario, gwahar, dawnsio, canu, sgwrsio, mynd i partis, o'n e'r prydddota yn prydio agweddau, mae gen i groeso hyn, mae'n mynd i fyw mewn llean ac wedyn mae'n fel ar ddiwedd y gerdd Rhydd ar un o'r hen fysurau traddodiadol lle coegl yn cynon, mae'r bardd yn gwrthod roi enw yn y pennill ola, a mae'n deud ychydig yn pwy oedd o. Mae hi'n deud yn y pennill, ond dyn nhw'n gwybod ei henw yn ôl y teitl, Elen Gwtman, ond mae'n dweud ar y diwedd, merchau canodd sydd ei bryd a roddi'r byd y fyny ac o fal yr Iesu Gwyn ni cheisio o'n hyn mor canu ynddo. So, eddorol iawn, dydy. Wel, druan o Elen, a rhag gwylydd Edward. Hen ddiawl. Stori garu drist o Sir Fôn ynddo, ddechrau'r Ond dyna ni, mae'n gymaint o gerddi eraill allan ni drafod, mae amser yn fer, felly na rhyw gyflwyr eich rychwant ar ymrwyaeth. Wel, diolch Jerry, oedd hwnna'n eithriadol o ddifur. Dwi wir wedi, mae hwnna wir wedi egluro, mae'r busnes canu caeth, canu Rhydd yma, wastad wedi bod yn chydig bach o benbleth, felly wir yn ddiddorol. A hefyd, y lleisiau gwahanol da ni'n ei glod a'r cyd-destynau cymdeithasol, y rhai o'n nhw a gwahanol iawn sydd yn dod sy'n brigo i'r wyneb yn sgil y newidiadau cymdeithasol mawr ma ti wedi bod yn sôn amdano. Oedd hynna wir yn eithriadol ddiddorol. Diolch ti, Jerry.
Dwi'n meddwl bod ni'n mynd i dynnu pethau at ei terfyn am yna. Felly, diolch i Jerry, diolch i Richard Martin, sydd yn ceisio recordio hyn i gyd ar yn rhan ni. Cofiwch fod yr podlediad ar gael drwy'r holl ffrydiau perthnasol. Da ni ar gael drwy YouTube, lle mae modd yn gwylio ni. Da ni ar gael yn gyntaf, wrth gwrs, ar am. Da ni wir yn gwerthfawrogi os da chi'n rhoi gwybod am fodolaeth y pod wrth unrhyw un all fod a diddordeb, achos, da ni'n dibynnu arnach chi i wneud hynny, achos does gynnon ni ddim ffordd o wneud o'n hynny'n. Cofiwch fod Jerry yn darparu talfyriad Saesneg i iaith ofnadwy o ddifyr, heb fi'n rwdlan, ar gyfer nation.cymru. A mae hwnna wir yn ychwanegu lot. Cofiwch bod ni'n pwyso ar Jerry dro ar ôl tro i gynhyrchu rhyw fath o fersiwn ysgrifenedig yn Gymraeg o hyn i gyd ar ryw boint. Dwi'n meddwl dyna'r cwbl sgynna i ddweud, felly fyddwn ni'n croesawu chi yn ôl ar gyfer hanner canfed pennod o'r gyfres go iawn y tro nesaf. Felly ymunwch efo ni ar gyfer hynny. Ond tan hynny, hwyl am y tro. Hwyl fawr.